Вӑл пирӗн илемлӗ сӑмахлӑха тӗнчене кӑларнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче чӑваш халӑхӗн сумлӑ ывӑлӗ тӗнче поэзийӗн мухтавӗ пулса тӑнӑ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Республикӑра юбилей мероприятийӗсем пуян та анлӑ иртеҫҫӗ. Паян Шупашкара чӑваш сӑвӑҫин пултарулӑхне куҫаракансем Аслӑ Британи, Швеци, Норвеги ҫӗршывӗсенчен килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Ене тӗрлӗ ҫӗршывран килсе ҫитнӗ куҫаруҫӑсем Геннадий Айхи пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ хакларӗҫ. Хӑнасем пурте сӑмахсӑрах йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш сӑвӑҫин поэзийӗ пуян та тӗрлӗ енлӗ. Сӑвӑ йӗркисенче этемӗн ҫут ҫанталӑкри вырӑнӗ, тӑван тавралӑх туртӑмӗпе илӗртӗвӗ, поэтӑн ачалӑхӗпе юратӑвӗ, тунсӑхӗ, чун савӑнӑҫӗпе ыратӑвӗ, пӗчӗкрен пӑхса ӳстернӗ ашшӗ-амӑшӗ, тӑванӗсемпе тус-юлташӗсен ӑшшин туйӑмӗ тарӑн палӑрать терӗҫ куҫаруҫӑсем. Куҫаруҫӑ ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Ку е вӑл сӑвва е произведенине суйласа илес умӗн тӑлмачӑсем пӗчӗк тӗпчевҫӗсем те ирттернӗ. Кунта вӗсене ҫыравҫӑ йӑмӑкӗ Ева Лисина сахал мар пулӑшнӑ-мӗн. Айхи сӑввисем тӗрлӗ чӗлхепе мӗнле янӑранине тӗл пулӑва хутшӑнакансем тарӑн шухӑша кайса итлерӗҫ. Ҫук, чӗрӗ ырату халь, тунсӑх пур. Ӑшри ун евӗр, унсӑр пурӑнаймастӑп. Халь кулленхи ӗҫ-пуҫ пек ман хӗн-хур. Вӑл тивӗҫ пек, анчах тӗл пулаймастӑп сисӗвӗмрен те унччен пек сана. Айхи тӑрӑшнипе эпир Польша, Венгри, Франци, Швеци поэчӗсен сӑввисене вулатпӑр. Вӑл куҫару енӗпе ҫине тӑрсах ӗҫленине пула чӑваш культури урӑх чӗлхесемпе калаҫакан ҫынсемшӗн те ҫывӑх пулса тӑчӗ. Геннадий Айхи пухса хатӗрленӗ чӑваш поэзийӗн антологийӗ венгрла, итальянла, акӑлчанла, французла тата шведла пичетленсе тухнӑ. Чӑваш халӑх поэтне Геннадий Айхине чӑваш ятне-сумне ҫӗклекен чи пултаруллӑ харсӑр ҫынсенчен пӗри тесен те йӑнӑшмӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.